Idup-idup inget tanem. Sadis jauh di gumin tio. Apa padahal sanak sai je ngayah di taruh sugra ring sesuai Gunung Raung nak dingin gumin tio. Jadi panas nah. Mau panas dingin, bocah panas meluap. Eh, ngomong cing, eh. Cing tadi je. Ya, ngomong. Gaya, gin. Gaya. Iya. Pak, macangi dajan sangsot kantang. Apa orang kadang tanggung-tanggung. Cang anak. Eh, baik, ngomong malu. Kalau nak, yo lah sija banyak kali cang kali yéh, depas banyolnya. Binani ci lain cang. Ya. Pragina aluh, sing gamelan. Oh, di Payangan Tegallalang paling aluh, paling pragina. Iki cara cang ajak ci. Oh. Saja cang alih ci nunggu mang cang upah. Oh. Eh, nunggu mang cang ci upah. Nah, itu aja, Bang. Oh, seken. Kan? Bén mani ngayana. Au. Tadi au. Kan bén mani cang memisi. Oh, ya. Oh, bén mani ci memisi. Sing ngidang bén dibi. Yén dibi sing alih cang oyo. Lah, ngomong, ngomong, ngomong. Cang kaya aja, Ci. Cici kan tiga nih. Cang dini, cang pokoknya cang mau balik. Ya, jadi terus cang, cang kan, jani kan cang meci jak ci nah. Nah. Nah, kéné beli tu. Sing orang ci beli tu. Ke kéné jeneng beli tu kelodak. Pelolotan jenengnya. Yang cuma jangan lén. Paling adanya nang ayan payu. Sing ada beli tu kaya. Minyak ya lah, bahasanya ini aman nah. Ulo. Jadi ci mau komplek lon nih, bro, dina bagian komplek. Nyén orang ci komplek. Mana kakek cai? Eh, jadi orang komplek. Jadi kan jangan. Kenapa orang? Dong orang komplek. Kenapa? Mana? Jijik ah, jijik. Wah, mau jijik. Tunggal, tunggal. Hah? Ci tunggal kelod, cang tunggal kaja. Wah, cang ukudan tunggal. Mana cara ci bahasa kedituané kéngkén? Oh, tempek kangin, tempek kelod. Kén kangin. Tuh. Ah! Ci lemah pengang ci mai wé. Terus terang cang pang mati. Né tawang ci pergi uli jo. Uli jo. Uli belah pané. Uli belah pané. Belah paso. Belah paso. Oh, tawang ci nak ada belah pané. Oke. Artinya belah pané gitu. Oh. Ngajang-ngajang nang itu. Oh, itu mau di belah pané betul itu, kok. Ah, apa? Di belah pané betul itu. Tuh, bujang betakon jak ci jani. Oh. Ci prinsip ci hidup kemudian. Apa ada ci? Prinsip hidup jani. Apa prinsip hidup ini? Oh, jangan, jangan, apa kade? Mulai tuni jangan takon, apa sih prinsip hidup? Apa yang dicari di bumi ini? Kepintaran itu penting. Oh, dong bagi ci, yén bagi cang tawang. Ini bicara konyol nih. Nih, lantak, rontok. Itu ada mangke. Nih, Bu, tawang ci, jauhnya ubah-ubahan Dewa Aji. Oh, beternak ini. Benar. Yén aku sakit memanang, bicang sih gitu. Darublik. Bicang sih gitu, mangga ditebar niki bagian kelod gitu. Iya, iya, terus. Ya, Gus. Gabung. Pokoknya kayak gini setonen lah tanggal April ini, jadilah ngayah. Ngayah tuh. Oh, keliling ini Dewa Aji. Pokoknya ngayah. Ngayah, cang asal bes ada acara, siap. Siap, ngayah. Siap, ngayah. Lo, oke. Saja dong. Gitu. Saja di depan umum, cang orang di depan umum, ci mulai mau ke. Cara TV, cara TV mau saja di depan masyarakat banyak, Pak. Di astu nih, tiang ten polih napi, ten masalah. Di mulih nih, bukan tuh, nah, ayo beler sing mana, Bung? Bang, dadi, Bang, Om Swastiastu, suksma berdua. Panas, basah. Mana-mana itu, kemo. Kita nak ngomong gitu, tekan bel setan tuh. Yén kalih perbandingan tawang ci, pragina tempek kelod jak tempek kaja nu lacur-lacur onyang nggo pakaian brengmeng ci nang pun masaput poléng anyar. Anyar. Oh, nah. Ini kan cang maca sati banggung. Maksud ci? Sisi niki kidengin cang anyar tengahnya nak. Tawang ci, Bang. Tawang ci. Payasné bara, bajonné bara, taman bara, bara. Jenengné terleak bara. Kosok. Oh, berarti di jembatan ini. Kadang ngeneng sekilometer. Nah, ini baterainya ngedrop. Hah? Baterainya Kenapa? Pak ngomong nih. Kadén yang ngentut. Nén awang ci, malunan kén ci dadi pragina, tapi nak ngrenguang sing ada. Wéh, wéh, wéh. Pang ada nak ngrenguang bareng berangkat nah. Berangkat juga, wéh, nak keluarga oleh dia. Dolar mau nyiapang koper, sing kén ci. Eh, jani nak dingajang berita di suarga. Oh. Oh, karena di sana ada perbaikan. Oh, nu renovasi. Nu renovasi, makanya bung. Oh, pang sing cara jalan di Kepayang aja, nah. Iya. Banyak lah. Wih, bungut sih, Yang ini Pak Dewan jangan rumah, ringin jalan di pang muka jalan masih gede itu, pang halus. Oh, yang daerah dini, yang ci boleh ngomong. Karena ini bukan wilayah Gianyar yang mempunyai jalan ini, wilayah Provinsi Bali, makanya Provinsi Bali harus mempunyai jalur Payangan dan Kintamani. Oh, lo mara kasne nungkak. Oh, itu tungkal. Itu baja di Kerta, nama di Kerta. Awak? Ijo. Itu udah nginep majangnya. Ah, maksudnya kan? Itu udah nginep majangnya. Tuh. Kan Pak Man Kerta. Kerta bojok. Wéh, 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 Kerta. Nih. Jang. Jang, boleh-boleh aja. Dengan. Iya. Jang keling pekan. Kemudian. Meli kucit. Angon teh luung tuh. Aduh, cang ide, cang nak mara melajah, nak pesuang banyol ci cang ya nempo. Tuh, uling tuh. Tengah cang kau. Ben banyolan gitu kan dadi tempo cang gitu. Wani piro? Angon sibak aja. Ngecek sibuk di dewan. Aduh, ci. 5 menit, 5 menit, 5 menit, 5 menit, 5 menit, 5 menit. 5 menit yang nyangan. Nah, sing kengken. Mau potret jauhnya. Oi, jani kéné, mumpung aja onyang dadi bondrén gitu. Yén dadi dalang semua pelakon semua, apa adanya pelakon wayang harus di kedane. Dimainkan. Dimainkan. Makanya Déwa Aji nya ya bisa ya mondrén. Nah. Nah. Déwa Aji udah mondrén, mondrén. Oh. Sing aturan. Oh. Jangan mani. Cuman koné ci menyamuk. Menyamuk.